Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь веза волчу АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, Дала декъал а бойла хӀара гӀазот, беза сийлахь АллахӀ Дела герга дуьйцуш вай беш болу некъ. ТӀаккха вешан нохчийн пачхьалкх Ичкерин маьршонца, тӀаккха кху дуьненахь дуьйна къобалйина, тӀаккха бусалба а долуш, тӀаккха иманца, хьекъалца, Ӏилманца дуьйна, беркате а долуш, дика масал дуьненан, эхартан сийлахь веза волчу АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀара къамел вай доьзна ду вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху некъаца дуй тахана. Галдоккхуш, бохийна барт дуй, дӀа ца дуьйцуш долу хӀума, тӀаккха и разделяй и властвуй бохуш бекъа а белла, тӀаккха цу тӀехь лаьтташ долу хӀара, лаьтташ сацийна долу хьал, иза Дала мукъ лахь, и мегар дац, и латто йиш яц, и вай чекхдолуьйтур дац. Тахана цхьа некъ тӀе а даьлла, тӀаккха цхьа барт дӀа а хӀоьттина, тӀаккха хӀокху некъаца, эца вай тӀаьхьало вахьабуьйш болу некъ дукъчу вай йохкуьйтуш дуй, цӀена вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀокху дуьненна къобалйина чекхбаккха, цу тӀехь вай мел болу ницкъ дуй, задействовать бина, Дала мукъ лахь, АллахӀ Делан гӀонца эцу некъа тӀехь дуй. ЧӀагӀдала эцу некъа тӀехь дӀахӀитта нийят цу тӀехь ду, тӀаккха цу тӀехь воцург дуй, иза вайна юкъахь хир вац, иза шен цӀахь, тӀаккха и царёк хила гӀерташ верг, паччахь хила гӀерташ верг, тӀаккха и даржал дуй, и цхьа боьха эр ду-кх вай дуй, тӀаккха Делах кхерар дӀа а делла, и цхьа хьакхе хьесапе а бирзина дуй, и даржал хилчхьана бен башхалла а ца хеташ, тӀаккха хьийзаш болу, хьийза эцу тӀехь дуй, дакъаза болу нах дуй. ХӀокху некъаца хир бац, тӀаккха Дала мукъ лахь дуй. Уьш шен-шен болу-болчохь дуй, тӀаккха цӀа далахь, хӀокху дуьненахь а, эхартахь а АллахӀ Дала дуй. ДӀабохур бу и шолгӀа дӀа, эцу халкъо жоп доьхур ду эцу нахе дуй. Цундела хӀокху некъ а нохчийн пачхьалкх Ичкери Делан дуьхьа шен араваьлларг дуй. ТӀаккха вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонан бусалба шен некъ кху бу а хууш, хӀокху диъ бӀешерашкахь чохь дуй, тӀаккха бӀе эзаршкахь шен синош дӀа а луш дуй. Вай къонахий, тӀаккха вай вежарий, йижарий Далла дуьхьал дӀа а оьхуш лардина некъ бу. ХӀокху некъа тӀе ара волуш верг, Делан некъ аьлла, нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонан аьлла дуй. ТӀаккха халкъ, даймохк аьлла ара волуш верг, шен са, шен дегӀ, шен мел долу вахьдилла дийнахь, буса а дуй, хӀокху некъа тӀехь къахьоьгуш хила везаш ву. И ву хӀокху некъа тӀехь верг. И ву хӀокху Делан дуьхьа дуй, цӀена дог-ойланца баккъал дуй, хӀокху некъа тӀехь дуй, шегара беркат хилахьара, АллахӀ Дела реза а волуш, тӀаккха шен къам, шен мохк маьрша болуш, царна эцу тӀехь лун дуй, и беркат дуй, хилахьара тӀехь дуй, араваьлла, эцу тӀехь дуй, къахьоьгуш верг дуй, иза бен дуй, хӀокху некъа тӀехь хир вац, иза бен хӀокху некъа тӀехь чекхвалур вац дуй. Цундела тахана шадерг декъа а делла, разделяй и властвуй бохуш, цхьана агӀор дуй, правительство аьлла дуй, Закаев схьа аьлла иза дуй, вукху агӀор президиум аьлла, Идигов, вукху агӀор парламент, вукху агӀор кхийолу тобанаш дуй. Иза разделяй и властвуй, эцу дӀай-схьай бекъа тупик оцунах. Цхьаъ цхьанхьа ваханехь дуй, араваьлла цхьа пачхьалкхе вистхила, Закаев хир иза, Идигов хир, я кхин верг хир, вовшийн тӀаьхье ша верг, хӀара легитимный вац, хӀара вохкавелла ву, хӀара цхьа а вац, хӀара самоназначенный, хӀара шега ву олий. И некъ не только эцуьнан цӀе деза хила а ца хьош, эцу вай маршонан некъан тӀаьхьалонан, эцу пачхьалкхана хьалха дукха чӀогӀа дуй, вай и некъ галбоккхуш хӀума хуьлу цунах дуй. Цундела эцу тӀера саца а дина, дӀа а даьккхина, вай тахана дуй, Делан дуьхьа шайн араваьлларг дуй, тӀаккха баккъал дуй, вай маршонан дуй, цхьа де хьалха вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яьлла, вай даймохк цӀа а дирзина, тӀаьхьалонан некъ дӀахо ду, нийят дерг, тахана и барт, тахана хӀокху тӀехь муха хир ду, Дела реза волуш агӀо муха хир ю аьлла, цу тӀехь дакъа лоцуш хир ву дуй. ТӀаккха цкъа а дуй, Закаев вогӀу, Идигов подчинение гӀур вац, Идигов вогӀу, Закаев подчинение гӀур вац, кхин веш гӀур, кхин берг гӀур вац. ХӀунда аьлча и муьлхха пачхьалкхехь шен-шен, эцу пачхьалкхехь парти хуьлуш хилла. ТӀаккха эцу парти шен-шен дуй, программа ю, проект ю, ша-ша дуй, гӀолехь дуй, и дика шай-шай тобано и пачхьалкх дуй дӀахӀоттор ю низамца, некъаца олий, эцу тӀехь дӀаюьйтуш, и программа хуьлу, некъ хуьлу дуй. И по сегодняшний хӀора яккхий пачхьалкхашкахь лаьтташ ду иза. ТӀаккха тахана цхьа а парти вовшийн подчинение йоьдуш яц дуй. ХӀунда аьлча хӀоранна шен эцу некъаца, тӀаккха тем более нагахь санна цхьа гӀалатонаш ялийтинехь, кхидерг делахь, и церан и гӀалатонаш юкъе цхьа а ца гӀерта. Например, Закаев, цуьнан девлла ошибкаш, цуьнан гӀалатонаш дуй. Уьш хьадуьйцуш долу, хӀунда аьлча эца, уьш хьаэца, цига юкъе кхетта, эца агӀор дуй, цхьа а дӀахӀуттур вац, вукху агӀор делахь, кхиберш хӀуттур бац, кхиберш бац дуй. И хаа деза. И нахана и ца кхета моьттуш дуй, ша-ша барт бан гӀерташ ву, ша эцуьнга элира, шех хьакхета, хьакхеттачхьана вай барт хир бу бохуш, цкъа а хин доцуш долу хӀумаш дуй, уьш вовшийн дийца а дуьйцуш, тупик дуй, тахана латтош ду хьал дуй. Латто гӀерташ, латтош дац дуй. Аша кхечара хьа а хӀуъа лелийчи, къонахий шайн дуй. ТӀетеӀна ву дуьненахь, дийнахь, буса, и даржалш дуй, бала а ца бохуш, кхин деш ца бохуш дуй, ша вон волчохь къа а хьоьжуш, и некъ вахьа а дуьйш, и некъа тӀехь къахьоьгучунна этто а бан хьабохуш некъ ма бу дуй. Цундела тахана и даржалш хӀетте-ветте а дуй, гӀерташ болчаьрга вай бах дуй. Единственное, и цӀехь хӀун деш ю, муьлхха пачхьалкхехь, нагахь санна бекъаберг и партия, бекъаберг и то агӀо хилча, коалици еш хилла. Подчинение, мел чӀогӀа бехча, ца бехча, хин доцу хӀумаш дуй, уьш дуьйцу кхин а чӀогӀа халакхилла дӀа а ца доккхуш дуй. Коалици. Ша Делан дуьхьа баккъал волуш верг, тӀаккха иза цо къийса хӀума ма дац цигахь дуй. Ша даржал дуьхьа волуш верг хир ву иза дуй, шех ша хьакхета, шех хьакхеттачхьана, тӀаккха барт хӀара важа а бохуш дуй. Амма и Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа, шен дай-мохк, шен пачхьалкхан дуьхьа волуш верг, и хала дуй хууш, и кхера а кхуьйсуш Делах дуй. Эцу халкъана хьалха жоп дала дезий, дуьненан эхартан Далла хьалха жоп дала дезий дуй, ша тахана боху дуьнен чу цхьа де а дуй, эцу тӀехь еш йолу новкъарло, эцу тӀехь сацийна лаьтташ долу хӀуманах дуй. ТӀаккха вай йиц ма ара, 400 шар чохь шайн синош дуй, баьзашкахь дакъалуш дуй, Далла дуьхьал дакъа лаьттина долу хӀокху хӀуманна тӀехь и чекхдер доций, иза хаа деза. И цӀена дог-ойланца верг дуй, баккъал Делан дуьхьа верг, алхьамдулиллахӀ, хастам бу, кхерш болуш, уьш хьадуьйла накъостий, хьадуьйла вежарий дуй. Ша воккха шена подчинение ца бан, ша шун подчинение а хир вац. Вовшийн подчиненеш хир доцуш тӀера дӀа а дуьллу, вай коалиция, вай барт бийр бу. Иза коалиционное правительство Чеченской Республики Ичкерия аьлла, баккъал Делан дуьхьа волуш верг, уьш юкъе а балийна, и мел болу ницкъ, и мел йолу связь, и мел йолу возможность, единый фронте и маршо некъа дуй, и пробить еш, къахьега, уьш хилар хастам беш, хӀора кхо бутт мосазза болу жайна исполняющий назначение, и цхьа некъ бу, муьлхха пачхьалкхехь по сегодняшний день лаьтташ берг ду. ТӀаккха цундела вай бина кхайкхам бу, юха тӀаккха вай дӀабаккха иза. Халкъ а, махка а, массарна а хӀара гуш ду, хӀара лаьтташ ду, хӀара кхидӀа а, хӀара ловзарш, ша паччахь, ша паччахь, ша царюк, ша хӀун яхьа, ша воцург бохуш верг, шен цӀахь, шена мел юкъ хир ву, а хӀокху некъа тӀехь халкъан паччахь Делан некъ цо шуьга, ша хьадала тӀехь хьашт кхочушдеш дӀахӀоьттина дуй. И шен са баккъал дуй, и шен дегӀ, и шен мел долу вахьа диллина, цӀена эцу тӀехь и барт лан а лохуш дуй. Уьш тӀегуло а гӀерташ дуй. Волуш и халкъана гур ву, АллахӀ Дела реза волуш дуй, а ву хир ю цу тӀе. Цундела, Дала мукъалахь, вай цу тӀе а кхочур ду, хӀокху забер дӀа а дирзина, вай даймахка цӀа а дирзина, маьрша долалц дуй, эцу тӀаьхьалонан дуй, и мохк, эцу маршонан, и вай, и выбораш еш, веш, и хьалакхуьуш болу кӀентий, хьалакхуьуш дукха чӀогӀа дуй, Ӏилманца, дукха чӀогӀа тахана дуй, развиваться деш, массо а пачхьалкхехь яккхий образование получать деш болу и къонахий кӀентий, эцу некъа тӀе а бохуш, царна юкъара уггар тоьлларг президент хоржуш дуй, уггар цӀена тоьлла хьекъал и некъ дӀабахьалур болуш, Делан некъ къахьоьгур долуш. ТӀаккха правительство, парламент, и шадерг харжа а хаьржина, царна и дӀа а дира, царна и гӀо а деш, дӀадахьар и Ӏалашо ю вай, баккъал вай Делан дуьхьа доккхуш делахь. Амма нагахь санна хӀокху тӀехь и хьа а лаьцна, и даржал дуй, тахана хӀинца а боккхуш берш бале, наха хала бевлла. эхь-бехк дӀа а даьлла, Делах кхерар, халкъах дуй, массо а эхь-бехк, массо а дӀа а даьккхина бохуш уьш, тӀаккха уьш АллахӀ Дала, тӀаккха дуьнен а, эхартан декъаза бовр бу, Дала мукъ лахь, тӀаккха халкъана хьалха жоп дала дезар ду. ТӀаккха эцу тӀехь шеко иза а яц. ТӀаккха цундела тахана и коалици юха тӀаккха вай бах дуй, тӀаккха сихонца, хӀара тахана АллахӀ Дала вайн баккъал орцах вер, вайн баккъал дуй хӀокху дуьненахь вай хӀаллакдара, эцу вай мостагӀашна, Делан мостагӀа, и Россин империс лаьцна дуй, дукха чӀогӀа къизалла вайн тӀехӀоттийна, харцо тӀехӀоьттина, вай къам дукха чӀогӀа гӀелдина, вай нохчалла бусалба дӀадаккхарш, массо а лаьтташехь ду, АллахӀ Делан орца, вай доӀанаш деш долу, вай мискарал, хӀокху некъаца бала болчара, АллахӀ Дела беш болу кхайкхам, АллахӀ Дала шен къинхетамца дуй тахана, и харцо вай тӀера дӀа а йоккхуш, и вай тӀекхоьллина иза Россина, иза дӀа а кхачош, хӀокху дуьненна иза дӀа а гуьйтуш, и вай хӀокху диъ баьрчча чохь бина болу кхайкхам, уьш террористаш бу, уьш убийцаш бу, уьш преступникаш бу, тхо хӀокху дуьненан маршо а ларъеш, хьалха лаьтташ ду шуна дуй, дӀахӀитта тхуна улле дуй, дӀабе кхайкхам бохуш дуй. И тахана хӀокху дуьнено и кхайкхам бойтуш АллахӀ Дала, эцу Украинехь долу, эцу хьоланца, и гӀазкхий, и боьха Россин империс лар гучуйоккхуш, хӀаллакъеш дӀайоккхуш ю. ТӀаккха и ца гуш верг, тӀаккха и ца кхеташ верг, иза дукха чӀогӀа дуй, генахь ву, тӀаккха бусалба динах, тӀаккха АллахӀ Дела вайна хьадоьрзуш долу диканах дукха чӀогӀа кхеташ бац. Цундела тахана, Дала мукъ лахь, вай тахана единое направление дуй, и коалиция хаза создать йина дуй, цига юкъахь дуй, вовшийн и кхидолу хӀумнаш дӀа а даьккхина, и правительство легализовать йина, легитимность дуй, хӀокху дуьненна хаза дӀа а гайтина, правительство юй, коалиция, эцу юкъахь дуй, шайверг цхьаъ вуй, дӀаваханарг дуй, массара а дуй, и ваийтина хилар, дукха чӀогӀа шайн мел йолу связь, шайн возможность, за дийнахь, буса а и гӀо а деш вовшийн дуй, и вай, и маршо, вай признать дина, хӀокху дуьнено къобалдина дуй, вай эцу ООН чохь дуй, чекхдаккхалц дуй, Америкехь Конгресс, Сенатехь дуй, принять даллалц дуй, иштта Совет Правил хӀокху дуьнено дуй, принять даллалц, признать даллалц вай ахьа дийш ду. АллахӀ Дала цу тӀехь кхетам лойла вай. АллахӀ Дала эцу некъаца нисдойла вай, чӀагӀдойла. Кхин некъ бац эцу тӀехь. И прекрасно тахана и правительство аьлла болуш волу Закаевна а хаьа, и Идиговна а хаьа, и эцу парламентехь волчунна а хаьа, кхечарна а хаьа дуй. Вовшийн шаьш цӀа подчинение вур доций а хаьа, яхь и коалици а йина, цхьаъ хилла, дӀа а хӀиттина, Делан дуьхьа шаьш баккъал дуй, воллуш верг дуй, кхин а шен и даржа личный хӀумаш доцуш дуй. Наоборот, алхьамдулиллахӀ, хастам бу, хӀорш а хӀокху тӀаьххьара къахьега накъостий, вежарий болуш аьлла, иштта дӀа а хӀоттийна, вай тахана чекхдолийта деза, чекх ца долуьйтуш мел йиш шен цӀахь, шен чохь дацар дуй, шен и даржалш, шен и пачхьалкхаш, шен и верховныйш, шен и хӀун яхь динарш бохуша, шен муха дуй, чохь, шен мел шен и агӀош дӀахьоьхура цо дуй. Цундела тахана юха тӀаккха вай хан кӀезиг ю. ХӀара тахана шен заманца вай баьккхина толам, тахана хӀокху муьрехь массо а тахана и Прибалтика, и Польша дуй, тӀаккха иштта кхин йолу пачхьалкхаш кийча ю вай признать дан дуй. ТӀаккха циге вогӀу-вогӀу таг цхьана дуй, кхечанхьа дӀай-схьа вогӀу видео йоккху, паргӀат болу дуй, цуьнан гӀуллакх хир дац. ТӀаккха и признать тахана хӀокху заман, тахана лаьтташ долу хьоле хьара дуьне а вай мостагӀаша дуьхьал дирзина лаьтташ долу, эцу юкъахь дуй, царна дӀагайта, хӀокхарна тӀехь йина и харцо, хӀокхарна тӀехь аьлла, и вай бакъо тахана гучуяьккхина хир дийнахь, буса а дуй, церан и правительство хьалхара, церан и парламент хьалхара довла ца долуш, Прибалтике дуй, эцу украинаш депутаташ, правительство, эцаьрга дуй, тхо вовшийн дуй, кхетуьйтуш, вовшийн уьш вистхуьлуьйтуш, церан депутаташ, церан правительствехь болчаьрца встречаш йойтуш дуй, дийнахь, буса а дуй, цу тӀехь латта дезаш ду. Дийнахь, буса и чекхдаллалц и признать дина независимость эцу пачхьалкхо дуй. ТӀаккха бен хуьлуш бац и некъ. Цхьана вогӀун видео а яьккхина дуй, вогӀун кехат чуьра дер вистхили ша хӀара важа аьлчи, эццахь дуьсу иза дуй. ТӀаккха тахана хӀокху дуьнен чохь дуй, АллахӀ Дала шен къинхетамца массо а пачхьалкхаш дуй, вай гражданаш долуш дуй, тӀаккха паспорташ долуш дуй, бакъонаш йолуш дуй, АллахӀ Дала аьтто а бина, дӀахӀиттина къам ду вай дуй. ХӀара дуьненан юкъе международный законаш принять деш, признанеш признавать деш дуй, лаьтташ йолу Европа, Америка, мел йолу и бакъонаш юккъехь тахана гражданаш долу, паспорташ долуш дуй, сотнями, тысячами АллахӀ Дала и аьтто хьабелла хилча кхин хӀун оьшу дуй? Тахана шаьш долу-долчохь иштта дуй, и массо а дуй, и правительство, пачхьалкх хьалха, ООН хьалха, Америка, Сенат, Конгресс, Совет, Парламент, Европа, Прибалтика, цига и нах дӀа а хӀиттина дуй. В едином массо а и коалиционное правительство Чеченской Республики Ичкерия создать дина, цига представительш назначить бина, и Ӏалашо, эца вай декъала хилла, эца вай вежарий шайн синош дуй, хӀокху некъаца дӀа ма даллара дуй, и шайн дегӀ, шайн са, и шайн мел долу хӀума хӀокху некъана вахьа а диллина дуй, лаьтташ болу къонахий бу, даггара Делан дуьхьа дуй, бусалба динца дуй, даггара шайн нохчийн пачхьалкх Ичкери маршалла дуй, аьлла дуьллуш дуй. Эца тӀедаккха деза, тӀаккха бен дуй, тӀаккха вайн Дала аьтто бийр бу. ТӀаккха вайн Дала массо а агӀор дуьненна а хьагур ду, вай баккъал дуй, веш маршалла, баккъал вай, веш независимость нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, арадевлла хилар дуй. Иштта АллахӀ Дала цу тӀехь аьтто бойла вай дуй. Цундела аса юха а тӀаккха и кхайкхам беш ду, юха а тӀаккха дӀабахьа дуй, и важа долу хӀуманаш дуй шайн интерес. Тахана и хӀора уллехь волчун уллехь дешна нах бу, Ӏелам нах бу, тӀаккха и шайн хӀара воцург ван а вац, тӀаккха хӀара ца хилахь, шадерг дӀаде, хӀара ду, важа ду бохуш, Делах кхерар дӀа а даьлла дуй, тӀаккха эца Ӏилмах дуй, дац, и шайн хӀуманаш хьалха а дех, шайн хӀуманаш дуй, эцарна тӀехь дуй, лелаш нах бу дуй. И цхьана стагах дуй, цхьаъ ван гӀерташ, и цхьана стагана хьаста а лой, и цхьа стаг айба а ойби, юха и бале ваккха гӀерташ дуй. Цундела и бусалба динца а, Делан некъаца а догӀуш хӀуманаш дац уьш. Цуьнгара долуш гӀалатонаш далахь, кхидерш далахь, хӀан-хӀа, уьш хӀума гуш доцуш санна дуй. И некъ прекрасно хаьа царна массарна а дуй, прекрасно го царна дуй, цхьа а вовшийн подчинение дуй, шен-шен агӀо а леш, шен-шен хьабохуш болу хӀора пачхьалкхехь хуьлуш ю уьш, парти хир ю, кхидерг хир ю дуй. Вовшийн подчинение цкъа а дуй, хир доцуш долу хӀуманца, муха дуй, и моттаргӀанаш, и кхидолу хӀуманаш дуй, уьш хӀиттош, таппел Ӏош бу дуй. Массара а ала, Делах кхера ма ве ша бусалба, ткъа ша ма вара, цуьнан хӀун бусалба вара, цуьнан хӀун Делах кхерар, цуьнан хӀун Ӏилма ду, эццахь го дуй. Эцу стагана и хьасталуш валахь, эцу стагана иза хӀума айбо гӀерташ валахь дуй. Эцу стаге хӀума дацара, я кхечун дерг дацара, халкъ хӀума дора, хӀара Делан некъ бора, хӀара тӀехьалон, хӀара вай бӀе эзаршкахь дуй, шайн синош дӀа а луш, хьабеана дуй, хӀара къоман гӀуллакх дора дуй, хӀара бусалба дин, хӀара Делан некъ бора дуй. ХӀара и хаа деза дуй. ТӀаккха цундела уггар хьалха шоьгара уллехь болчаьргара дешна нах бу бохуш, Ӏелам бу бохуш, шайн гушшехь хӀара саца а ца ле, шайн гушшехь и барт тӀе ца далош дуй, и коалици аьлла, собар де, хьан дуьйла аьлла дуй, гӀарчӀ аьлла дуй, дац дуй, хӀара тӀе ца далош дуй, хеш ма дац, цхьамма дац олуш дуй. Хеш ма дац, цхьа а дуй, араваьлла, эцу тӀехь дуй, барт нис, и барт ца хуьлу агӀош, хьо паччахь, хьо веача, хьо хьакхетча, хьо хьакхетча бохуш дуй, ловзарш дуй, аша хӀун леладо дан мукъа ле тахана? Цундела дӀахаалаш, хӀара, Дала мукъ лахь, хӀара цхьа некъа АллахӀ Дела даьккхина ду шуна, бакъо дӀа а хӀуттур ю шуна, вай бакъо ю шуна къовшарг дуй. Вай бакъо, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху дуьненан бакъо АллахӀ Дала шен къинхетамца дуй, масал гойтуш дӀахӀоттийна, хьадеана хӀума ду шуна, хӀара эцу тӀехь дӀахӀуттур долуш ду шуна. Дала мукъ лахь, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а хир ма ю, Дала мукъ лахь, хӀокху тӀехь харцо лелош ю. Халкъана хьалха жоп лур ма ду, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала хьалха и дала дезар ма ду. Цу тӀехь вай шеко ян ма яц дуй. Цундела цхьана хӀуманна шек дӀа а ма долу, вай халкъе баха вай, тахана вай хӀокху тӀехь даггара дакъалоцуш, шайн къахьоьгуш шаьш болчаьрга а Дала ма хӀара некъа а дер ду, вай доӀанца, вай баккъал Делан дуьхьа дог цӀена а йолуш дуй. Тахана санна вай къахьегахь дуй. Тахана вай и даржал, тахана дукха бу и даржале, даржалш ца бохуш, шен цӀарца дуй, тахана дийнахь бу совгӀа некъа тӀехь дуй, къахьоьгуш дуй. И некъ хӀокхарна охьабилла гӀерташ, цига тӀехь тӀебахча а, схьабахча а атта хилийта гӀерташ. Иштта ша долчохь къа а хьоьгуш, тӀаккха ша лацалуш долу дакъа цу тӀехь дуй, мала ца луш, дӀа а хӀоттийна, вай чекхдовла деза, тӀаккха хӀокхара тахана сихонца и коалици создать дина, единый фронт, и мел болу ницкъ, связь, массо а хӀума, дукха чӀогӀа штаб дуй, дӀа а хӀоттийна, эцу штабо разработать еш тактика, стратегия, вай признание независимости дуй, муьлхачу агӀор, муха чу кехаш, мичахь, дийнахь, буса, муха дӀадаха деза, и представителаш дӀахӀиттабар, тӀаккха и хӀора дийнахь дуй, хӀокхузахь дуй, вай нохчийн къоман дуй, и кхаанца беркате, Америкехь, Сенатехь принять дина вай кехаш, Америкехь дуй, Конгрессехь, правительствехь принять дина, ООН-ехь принять дина, Совет парламент Европехь, Прибалтика, массанхьа болуш, тахана хӀора денна АллахӀ Дала хьадерг беркат ду вайн. Аша тахана разделяй властвуй аьлла, дӀайса а бевлла тахана, тупик хӀоттийна, цхьа хӀума дӀадоуьйтуш доцуш дуй. Тахана Дела оьгӀазван тӀейоссахь, тӀаккха дуй, тӀаккха бу и уггар хьалха шуна кхерам дуй. Цундела тахана эцу некъа тӀера, эцу галбаьлла, цу тӀера, тӀаккха и дӀа а даьккхий, даржалш-маржалш, ас и сой бохуш долу, уьш чекхдевр доцуш долу, тӀаккха чекхдолуьйтур доцуш долу хӀумаш дуй. Тахана цхьаъ хилий, коалици дуй. Дукха чӀогӀа сихонца создать де, хӀинца ма-аллара, дийнахь, буса а цу тӀехь. Вай маьрша долийта, вай маршо хьаяккхийта дуй. ТӀаккха и маршо ма вай тахана иштта хьаяккхар, тахана вай цӀахь дуй, баккха безаш бу иза. И мостагӀа аракхосса везаш ву, царна йохкаялаш дуй, тӀаьхьа и царна яхийта езаш ю. ТӀаккха вай хьацӀандала дезаш ду, вай баккъал дуй, тахана вай нохчалла, вай гӀиллакх, вай доьналла, вай къонахалла дуй, тахана галъяккха гӀоьртина долу, и мел ду хӀума вай махкара дӀадаккха дезаш ду дуй. Дендан дезаш ду, дӀахӀотто дезаш ду. Къонахалла тахана хаа дезаш дерг дуй, къонахчун даржалш къуьйсуш ца хуьлу дуй. Къонахчун даржал иза къонах ду, къонахалла ду. И даржал дуй, цуьнга кхочуш, и бусалба а волуш къонах дерг дуй. Иза чекхвала гӀерташ дуй. Нохчичун хаьа иза хӀун ду дуй. Эцул деза хӀума дуй теша аьлла, иштта тахана дуьнен чохь и дог-ойла а йолуш дуй, эцу Делан дуьхьа баккъал дуй, вай и нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, и сий лардеш, кхин йолу юккъе йолу Ӏуьйра хӀун яхьа дина, Эмират, Халифат, вуй Горский республика бохуш, вай и некъ бохонна болу, эцу некъа тӀера дӀа а даьхна дуй, тахана и нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, иза сацон долу хӀумаш, уьш юкъара дӀадаха, уьш ду вай бале дуьйлург. Уьш ду, уьш хӀокху дуьненна шен законаш ду, шен правилаш ю, шен международный дуй, бакъонаш ю, пачхьалкх признать яр массо а хӀуманна дуй. И юккъе долу эцу хӀуманаш санна, и нахана ца хаий хууш дуй. Именно уьш, и юккъе долу и харц, и чекхдевлла доцуш долу. И вайн кхана бале ден долу хӀумаш дуй. Уьш даже хьо признать еш хилча, эцу пункташ юкъахь дацахь дуй, дийр доцучу кепара, и хӀумаш юкъа а кхуьйсуш, вай гӀелдан ма гӀерта, вай мостагӀашна уггар даккха ма гӀерта дуй. Сацаде, дӀаяккха, тахана тоьар ду, хӀокху диъ бӀешар чохь вай тӀехь латтийнарг дуй. Тоьар ду вай цецдар, тоьар ду вайн дуй, дацар дуй, и названиш кхуллуш дуй, вай и маршо дуй, хьакхочуш, и названиш юкъа а кхуьйсий, цул тӀаьхьа дуй, и вай пачхьалкх дуй. ДӀа ца йохуьйтуш дуй, хьадеана дора. Цундела тахана и вай чекхдолуьйтур дац, тахана вай Дала мукъ лахь, хӀокху дуьнен чу хьалакхуьуш дуй, къонахий бу, мехкарий бу, яккхий образованиш получать еш, шу Ӏалашо тахана хӀара дуьйцуш долу къамел хаза а хеза, кхета а кхетта дуй, хьан Ӏамаде международный законаш, бакъонаш дуй, праваш дуй, юристаш, адвокаташ дуй, медикаш, учителяш, академикаш, аспиранташ дуй, учёный, массо а агӀор дуй, дипломаташ дуй, хьаэца, и бу вай толам, и бу вай Делан некъ. Тахана гӀазотехь шайн доккха гӀазот дуй, Делан дуьхьа аьлла, и Ӏилма хьаэцар. Эцу Ӏилманца доккхуш долу гӀазот деза ду иза дуй. Шен дегӀаца тахана хийца а хуьйцуш, и Делан дуьхьа аьлла дуй, и даккхий Ӏилманаш санна, тӀаккха хӀокху дуьненна дӀадала Ӏилма а долуш, беркат а долуш дуй, баккъал нохчийн къам хир ду вай. Къам доцу, маршо йоцу пачхьалкх, цуьнан дош кху дуьнен чохь хилла дац, иза лай олий дуй, историкашна, баккхийчарна, Ӏилма долчарна хаьа иза, лай къам олуш хилла царах дуй, дош доцу къам олуш хилла царах. ХӀунда аьлча эцу ООН-ехь признать дина, къобал дина, вай хилча тӀаккха ду вай оцу дуьненан юкъахь хаттам, массаьрга а санна, хьалаайба йиш йолуш ду, шен дош ала йиш йолуш ду. ХӀара бакъ ду я харц ду. И бакъ ду я харц ду ала, вай и бакъо хьаяккха йиш ю оцу дуьнен чохь. Тоьар ду тахана, эцу къоман тӀехь вай латтийна, тоьар ду тахана лаьтташ долу хьал дуй. Вай, тоьар ду вай тахана, вай цецдар, тоьар ду вай тахана мостагӀаш, тахана хӀора хӀусам чуьра дӀакхехьа, тӀепаза байина дуй, цистина вахьадиллина долу, вай латтийна долу хӀума дуй. Цундела тахана и мел болу ницкъ юха а тӀаккха бахьас дуй, и коалиционное правительство, и бен некъ тахана хӀокху данный дуй, кхин вайна боцуш бу, и шуна а хаьа, массарна а хаьа. Эцу тӀехь массо а цхьаъ хила, эцу создать е, тӀаккха Закаев шен агӀор, тӀаккха Идигов, кхин а эцу юкъахь цӀена нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонна дуй, даггара дуй, тӀаккха воллушверг, дакъалацалла юкъа а валош дуй. ТӀаккха эцу парламент агӀор воллуш волу и мила вуй, суна баш вуьйш ван, и Салалепов, нахана кхин баш вуьйш, гина стаг волчух тера дац. ТӀаккха волуш ву кхин цхьана агӀор хьалха назначить. ТӀаккха цо шен парламент агӀор дуй, тоже дуй, и агӀо дӀа а нисош дуй. Иштта хӀокху агӀор, коалиционное правительство агӀор дӀа а нисош, тахана вай пачхьалкх маьрша яр эцу тӀаьхьалон, Дала мукъалахь хӀара маьрша дерш, вай веш, эцу хьалакхиъна, хӀокху дуьнен чохь яхь йолуш, дуьненан уггар тоьлла образованный дуй, массо а агӀор дуй, шен нохчалла, къонахалла, доьналла, шен мохк, Делан некъ хӀун бу а хууш. Царах билгалваьккхина президент, правительство, парламент, Ӏедал хоржуш дуй. Царна и дӀакховдадо, цу тӀехь нет долуш АллахӀ Дала чекхдолу, Дала аьтто бойла вай. Кхин цхьа хӀума эр ду ас дуй. Тахана эцу массо а пачхьалкхаш дӀасса а доьлхуш, эцу видео а йоккхий, хӀокхузахь встречи а, хӀара а важа а олий, паргӀат болу, эцунах вай некъ хир бац, эцунах видимость бен хӀума хир яц. И чекхдаккха дезаш ду. Тахана, например, Прибалтикехь дуй. Тахана Америка пачхьалкх хир иза дуй. ООН, Совет парламент Европы хир, массанхьа и чуделла ду, и кехат до конца и принять деш, и цу тӀехь решение яллалц дийнахь, буса а дуй, церан депутаташ къамел деш, правительствоца къамел деш, шайн тӀекхача аьтту бацахь, Украинера депутаташка олуш, правительствога олуш, тахана массо а цаьрца связехь ву, церан аьтто бу царна тӀекхача, церан аьтто бу иза ала дуй. Иштта цу тӀехь дуй, и вай чулуш долу признание независимости, агрессии, оккупации границ Чеченской Республики Ичкерия со стороны Российской империи зла, вай и чулуш долу и кехаташа, и до конца довести даллалц, дийнахь, буса эцу пачхьалкхера представителаш хила беза дӀахӀиттина и пробить деш. Эцарна и агӀо я штаб, эцу коалиционное правительство, и штаб хила еза дуй, тӀетаьӀӀина дуй, цу тӀехь дуй, и некъаш хьабоьлхуш дуй. Кхин цхьа хӀума ду хӀокху юкъахь дуй, и ша чулуш долу кехаташ цхьацца, хӀунда аьлла суна гӀерза а, и независимость дуй, юкъа а ца догӀуьйтуш, агрессия, оккупация, геноцид бохуш чулуш ду. Эцу тӀехь сацо и ни в коем случае мегар дац. ХӀунда аьлча кхана юханехьа и вай признание независимость юханехьа бан безаш онда хала, кхин а хала некъ хир бу цунах дуй. Кхин а хала хир ду вайн, хӀинца вайн атта ду яра дуьне а цхьаьна, уже и цхьа шен зама хуьлу и АллахӀ Дала, и аьтто бой. Цундела и ша чулуш долу кехат тӀе уггар хьалха признание независимости Чеченской Республики Ичкерия, агрессия, оккупация и геноцид со стороны Российской империи зла, яздеш дерг, эцу тӀехь и признание, и независимость, агрессия, оккупация, геноцид. И дукха чӀогӀа дуй, чётко, ясно вахьдина хила дезаш ду. ТӀаккха и эцуьнца царна вай признать де, дальше дипломатически вай хӀара чекхдаккха, признать дайта дукха чӀогӀа атта хир ду. ХӀунда аьлча и чӀогӀа хала хӀума ду иза дуй, хӀара зама дӀаиккхинчул тӀаьхьа юха цхьана пачхьалкхехь и независимость боху хӀума юханехьа дуьйцу. И хаьа и цхьацца болчарна, дукха дика хаьа и. Ай хууш ян лелош ду и хӀумаш ду. Цундела эцу тӀехьа юха а тӀаккха бан ас дуй, ша яздеш верг, эцу правительство и легализовать де, и легитимность дуй, и коалиционное правительство Чеченской Республики, и шайга вовшахкхетча, легитимность дӀахӀутту цуьнан. Дуьненахь тӀаккха дӀагайта ду и, считаться дийр ду цуьнан, барт буйгур ду цуьнан, ницкъ буйгур ду цуьнан дуй, массо а агӀор, тӀаккха дикачу агӀор дуй, АллахӀ Дала вайн аьтту а беш дӀагӀур дуй хьал. Сийлахь веза волчу АллахӀ Дала цу тӀехь чекхдолу Дала аьтту бойла вай, тӀаккха хӀара тӀедогӀуш долу 6 сентябрьна и вай гулам нагахь санна эцу Европехь Сайд-Амин Ибрагимовс беш балахь, тӀаккха ша верг массо а тоба, массо а агӀор шайн верг ара а ваккхий, байракхаш айбий, и дӀагайта дезаш дуй. ТӀаккха вай веш маршонна дуй. Вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин дуй. ТӀехь дина геноцид, массовое убийство дуй, тирания дуй, агрессия, оккупация, и шадерг, и мохь тохарш дуй, и вайн Дала аьтту бер бу и цигахь дуй. И бакъо а йолуш, дукха чӀогӀа дуй, АллахӀ Дала, эцу бакъонна дуьненан юкъара бакъонаш, и байракх айба меттиг ю иза дуй. Ас хьалха ма-аллара, эцу вай цхьа нохчийн кӀантана дуй, тоьхна аьлла, массо а пачхьалкхан машинашкара ара иккхина, оха дуьтур ма дацара иза аьлла дуй. Дацара, эццахь и дуй тоха а тохуш, етта а етташ, ну, им дика хӀума, ладно, дика хӀума ду, цхьаьна тӀе гӀо, амма вай къоман тахана чистина, вай къоман тоьхна, вай бӀезаршкахь дуй, байина чистина, вахь биллина дуй, тӀепаза байина, вай зударий, бераш, баккхийнаш дуй, дукха чӀогӀа дагийна, дукха чӀогӀа дуй, чахча вахьдиллина дуй, къоман муха Ӏийр ду дуй, тахана и аьтто а болуш дуй, цхьаьна тоьхна аьлла, аша и агӀо йича, эццахь кхин а чӀогӀа хила ма деза шу иза дуй. Кхин а чӀогӀа дуй, иза массо а Европа пачхьалкхашкара иштта аралетта, аралелхина, иза байракхаш хьалаайбина, дӀахӀиттина, и кхайкхам ма беза, и тхуна тӀехь хӀара геноцид, хӀара харцо, хӀара уьш принять бай, уьш наказать бай, уьш военный трибуналехь дуй, царна йогӀуш йолу наказание даккхача, и кхайкхам беш дуй, вай тхан маршо хьалао бохуш дуй, и ду къонахалла. И бу барт, и ду вай, эцу тӀе даккха деза вай сийлахь волчу АллахӀ Дала веш арабаьккхина, беза сийлахь лазар, АллахӀ Дела герга буьйцуш болу некъ, АллахӀ Дала чекхбаккха Дала аьтту бойла вай, Дала веш, и синош веш хьалхийца а хийцина дуй. Уггар беза толам и дегӀаца баьккхина а ца Ӏаш, и синошца а, дегӀаца а боккхуш болу дуй, и хьалхийца а хуьйцуш дуй, и Деле дерзар ду, веза волчу АллахӀ Дала, баккъал Делан дуьхьа долуш, дог цӀена а йолуш дуй. ТӀаккха и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яьккхина, эцу тӀаьхьало баккъал и Делан дукха чӀогӀа хаза беркате, шен хӀусам мел еза сийлахь юкъа хууш, хӀокху дуьненан юкъахь корта айбина дош долуш, тӀаккха массанхьа посольствош йолуш дуй, тӀаккха консульствош йолуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери паспортш долуш дуй, цхьаъ долуш, дика къам долуш, тӀаккха Ӏилманца долуш, беркате дика масалца долуш, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай веза волчу сийлахь АллахӀ Далла цхьаьна бу. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. الله أكبر.